Tener una maloclusión o problemas en la musculatura de la boca y cara puede causar el rechinamiento de dientes de manera involuntaria. Además de los problemas bucodentales mencionados anteriormente, hay otras enfermedades que están estrechamente relacionadas con el bruxismo. En este grupo incluimos alergias, demencia, Parkinson, hiperactividad, trastorno de reflujo esofágico, epilepsia, terrores nocturnos u otros problemas relacionados con el sueño. De igual forma, algunos medicamentos psiquiátricos, como los antidepresivos y sustancias estimulantes como el tabaco, alcohol, cafeína o el consumo de determinado tipo de drogas, pueden favorecer el desarrollo de este trastorno.